Summertime ni Cibitoke summertime tunaondoka ni le 11 juillet kwi edition igira ya gatandatu kutugabanya we ni waduhaye akabijya na kabinywa mama Izahaki azoba ari ubwa mbere agiye kuri stage nk'umu MC ubu rero bwati jewe nzobereka icondi bamwe bati nta byazi ushobora nawe ati nzoba prova ahubwo vuba ni kumuzana ngaha abahesho na show ingene bizoba bimeze ndavuze mama Izahaki ndavuze Gina Ginella numu influencer mugabe kandi azoba ari mu MC rap commando rap Yuda rap Ive canke rap dote rap mariage rap gusabirembo be face on the floor wunguchiki n'izindi kora n'izindi za stamina n'izindi za party afise indimbo nyinshi za madenso zizotanga vibe akakera niyo yo ni incontournable. Bonjour et bon après-midi wakunzi wa Akamo TV turongeye kubaramutsa bivaye naho muherereye mwese muri rusangi tubamenyesha yuko tubakunda kandi cyane ari nayo mpamvu tudahengeje kubategura ibiganiro bimeze neza bitandukanye uno munsi rero twabateguriye umutumire adasanzwe rero muca mubona ko atari wundi ni muri agent twemera cyane muri industry yacu muri entertainment na wundi ni Alenova ko mubona ngaha amateka yiwe murayazi umubonye ngaha muca mubona ikintu kivyibushe cyane kandi cagutse agomba adupartage uno munsi turabakiriye cyane urisi byose uvuze ntoshikuje muzikuri no je kuganje ndabizi ko mvuze ukuri ça dépend uko ndashaka ko ikintu kivyibushe okay Akamo TV amahoro yambu namaste abandi bavuga salamu alaikum abandi bavuga bonjour canke bonsoir hello mvugo ni nyinshi kukuramukanya jambo mbolo hariho na kini bavuga guti mbote cyangwa mbote muringala ndaramukije abakongomani biwacu ngaho hafi baraye mboneye nakanya mbere ko kubakeza twavuga ibintu biri big nabonye n'umukuru cy'u Burundi abakeje kuri Twitter kuri X nkawe umukuru w'igihugu mugabo kandi nk'umukuru arongoye inama y'abakuru ba Afrika muri no mwaka rero abakongomani baraye bagize teka ngira ngo ikiganiro kiraja kuja habona yo munezero la chaleur yino nkuru itarahera aho baraye tweretse yuko Afrika y'ubuseruko natwe tutita muke twatuzi ko twabona kunganya n'igihugu nka Portugal gihabwa amahigwe kiri mu bihabwa amahigwe yuko bishobora gutwara Coupe du Monde gacuna Kongo yihagaze Kongomani jambo bakwetu zoba turi kumwe kuri dogodoka kandi hafi muzojabuka nko mwabikoze abanyene muri bwa bumwe n'urukundo dama yambu nitwa Alenova irambona ngo ni muri agent bon sinzi birashoboka ngira ni bivana naho uhengami uhere ukuraba hama numutumire uno munsi hano kuno nturire ya Akamo TV hamikindi naco hari igikorwa kidasanzwe tubona ko muri ko muratunganya muri kino gihe cyacho sikindi ni Cibitoke summertime ni gute vyoba vyifashe ku batazi ino Cibitoke summertime ni gute yo bimeze itunganije gute bizogenda gute kugira ngo dukomeze gutumira abagiye batandukanye canke dukomeze gutera amatsiko abagiye badukurikirana kugira ngo badushoboye ko byitabira cyane bon Cibitoke summertime hello my people ahari ndaje muri entertainment njamindi waruki nato ajya twariko turavuga nyene ibintu by'ubwenge summertime ni Cibitoke summertime tunaondoka ni le 11 juillet kwi edition igira ya gatandatu kutugabanya we ni waduhaye oya asha ya gatandatu kumbe wewe ni umenye ni ya kabiri umenye ni ya kabiri wewe umenye iba ya kabiri jene warihe ndabizi where you ngira nari ndyamye ndabizi hewe ni asabi kigongwe mungira asabi kigongwe muri commentaire tuli kuri 6e edition cyo bita impa 6 impa 6 impa gatandatu okay ni 6e edition ngira ngo nuko ya t-shirt
nukuri baca bashyirako kugira babiye ya t-shirt baca bashyirako umwanya muce muraba yerekana kari 6 ni 6 garo 6 hano kinini rero muri 6e edition ni le 11 juillet kuri dogodogo ntituragira aho duhindura abantu tuzobahindura mugabo uno munsi mwaka ntituragira aho tubahindurira kuri dogodogo ni edition irimwo ibyiza byinshi icyambere cyo bumbise Cibitoke summer time bwambereho nukumva ni summer ni kumva style ya summer uzoba wambaye gute apana byo kwibanira uzoba wambaye gute byo kwibanira ntabyo dushaka no sio mutuvalie mama costume mavutano ni ku beach ni summer time hari na couleur ya summer ladies and gentlemen hari na couleur ya summer ko muri summer nta kwa summer DJ Israel abiwagiye rero nukuba ufise style ya summer nukuba ufise ingodo itubutse inoti tubuse ko ni retrouvaille muri Cibitoke summer time abantu barahura ugasanga umuntu maze imyaka 10 nabo wibaza ko bapfuye ukazona barahari wewe uriyo mugahura na retrouvaille abari bapotere muri Congo uzobona muhuye abari bapotereye mu Rwanda uzibona muhuye Tanzania Zambia abari hehe uzora mwahuye abari za Dubai abari hari n'abadi diaspora bafata vacances zabo bakurije sama jewe ndabazi benshi nubu tuguma tuvugana muraraba ntuzosubira guhindura itariki ngo jewe ipiye y'indege naramaze kugura ukuntu hari umwaka byigeze guhinduka 2024 twageze guhindura isango barababaye ubu rero dusigaje weekend zitatu gusa yitwende ya gatatu tuzoja gutagata iyi ni weekend ya lo 20 n'iyindi ya lo 27 n'iyindi ya début juillet iya kashizemo ni zine mugabo iyo tutayishizemo ko twamaze kuyijamo twamaze kwitangura turi jeudi déjà jeudi yatanguye ni mood ya weekend americain urumva kuko tuvuye ngaha tuca tubandanya handi urumva dutangura weekend rero ni weekend zitatu zisigaye nizo muharurira iyi yejo iyindi ya lo 11 banange duhurire dogodogo ibarabara ni one way nta kinoko na kimwe kirimo rimeze neza cyane n'ahantu hari fresh hameze neza bon nta ngona y'ibitoro oya cyo sikibazo bimeze gute shika rero uje vibe twaguteguriye le 11 juillet barazi ko dutangura 11h ni nyama kurya inyama mpaka uhazi inyama hariya nturya inyama wiguriye uzobona bagutamwe ibazi uzubona ufise brochette 5-10 uzubona gutereye mwimwe ginyama widagadwe z'ubwoko bwose saucisson uko nyene urumva nibindi uno makaho twabateguriye evenement bimeze nka foire aho muzo kwidagadura mu ibintu bitandukanye aho muzonywa ibintu bitandukanye stand za liqueur ni nyinshi stand y'imivinyu ni nyinshi stand z'ama bière ni nyinshi twarakoze ama innovation ku buryo kurinda abantu mirongo ukaja gushaka kugura inzoga inoti yawe ugasanga hayirindira icupa iminota 30 ubu twaraguye ama stand haragutse ubu twaraguye naho tutahora dukorera kera ubu tuzohakorera kugira ngo twagurira abantu dufise VIP na VVIP na regular ubu twarahinyanyuye twaherukayo muri shooting aho turabereka ikibanza cha dogodo ngene gisika kimetse turakosora ibintu byinshi batubwiye ko dukosha twabaye umwaka uhetse ubu rero nibazi tujye vibe tuzikumwe na DJ Zenobino ibaze bro DJ Zenobino numuntu mwasabye sino bwa mbere aje muri summer time iyo avugije bavuga ntibashaka havayo kubera ko badashaka havayo uno maka twaje tubyorosha twatugira aba DJs benshi mugabo twagize toto mbili babiri bonye Zenobino na Israel
abo barakwiye kameme batange vibe na n'abantu bafise na public ibemera yego cyane babemera bazi ko bazi kuvuza yego babishoboye cyane pe Zenobino na DJ Israel barazi ngene bazoza barakuranwa kugira ngo vibe kuva iyo 11h gushika le lendemain dimanche le 12. Okay. Le 12 saa moya saa mbiri tuzozimya ruko mwemwe mwiyomoye mwiyomoye ivyo turi kumwe na Amstel ibaze turi kumwe na Amstel Blonde ibaze bro byose birashoboka ndavuze Amstel Blonde kuko yaduhaye sound system no kuvuga ivyuma bizosuka mu muziki neza makumvira umutima ego abafise umutima uhuha ntabo dushaka abantu bafise umutima w'ingwe w'intare ukomeye bazo baje kujya vibe kabisa. Amstel Blonde niyo yaduhaye groupe electrogène izo maintaininga sound system kuva iyo 11h gushika iyindi 11h y'uwundi munsi stage podium lighting projection amatara amwe amurika neza cyane ni Amstel Blonde hakaba rero n'ibindi twabateguriye byiza bizobafasha ku vibing yo summer idasanzwe MC Kabos for the real avuga ati ya public ne ndayigwaye yaramaze kuhaza aje kujya vibe kujya show ari kumwe n'abandi bantu ubu ntiyari bwaze aje gutanga vibe MC Kabos for the real avuga ati nzobicisha umunezero mpaka MC uzabaze niwe mu MC yaramaze nta edition nimwe ya Samatama rasibamo uyo nawe nuko abanywanyi bavuze tujya muhungu ni sawa nawe navuga ati jewe nomwe turamenyeranye nzobahushura akabijya nakabinywa Mama Izahaki azoba ari ubwa mbere agiye kuri stage nk'umu MC ubu rero avuga ati jewe nzobereka icondi bamwe bati nta byazi ushobora nawe ati nzoba prova ahubwo vuba ni kumuzana ngaha abahesho na show ingene bizoba bimeze ndavuze Mama Izahaki ndavuze Gina Ginella numu influencer mugabe kandi azoba ari mu MC cyane avuga rero je bajya abantu batanze ubure ndabereka niyo stage ya mbere azoba tabuye nk'umu MC no kuvuga hamwe na Rusizi Limited twaramubonye mu iyo talent y'ubu MC rero dushaka yuko muri summer time ayemeza abantu ko tutihenze nawe avuga ati jewe amaguma ajya matizi hambavu y'ivyo rero be face on the floor rap you that commando naho yateye ivi legend hari bihe bishika muna legend yisemba nivyo mu ndirimbo ni entertainment urumva rero rap commando rap yuda rap ive canke rap dote rap mariage rap gusaba irembo be face on the floor wunguchiki n'izindi kora n'izindi za stamina n'izindi za party afise indimbo nyinshi za madenso zizotanga vibe akakera niyo ni incontournable hama Benturo president w'abasani champion afise karimbo kitwa champion urakaze yabutayizi na champion yakuru umukobwa utari branch champion ya Benturo muje muri commentaire mumvize champion ya Benturo banafutubwira ukuntu bayumvise champion ya Benturo hama iyo perezida w'abasani afise ima vibe yiwe yisangije kandi ga Benturo nawe ari mu bantu bageze kuza muri summer time kandi bagarutse muri summer time kuko 2024 twari kumwe mugabo ubu abavuga agaruke n'abandi rero hana yani ma surprises turiko turabika bazobona ducomekamo mugabo urutonde nyezina nugo hama ni 10,000 ntitwahinduye muri regular ni 10,000 simple na 30,000 muri VIP hama muri VVIP amahera tuzoya communica hasigaye 5 jours kugira ngo evenement ibe kuko ni azoba ari place yaba branche VVIP azoba ari place dasanzwe rero abyo tuzobikommunica
hasigaye 5 jours kugira ngo evenement ibe no kuvuga tuzobikomunika avant nko nkalo 6 or 7 bavyitege cyane bitege kumenya igiciro ca very VIP azoba ari angahe mugabo barafashe 10,000 muri regular na 30,000 VIP ibisigaye muri very VIP bazobimenyesha kuko muri very VIP ishokuba ari nka pack and chill tuko turabitegura ukundi kubuntu dushaka ndabikubwire muri very VIP dushaka abantu bazo bafise ama GBL bafise ama beat yabo amwe kubita bigakomera bagakerenera yindi vibe aho rero turashobora kubarihisha mu madovize wabibonye nabibonye zabirenze rero vy'ibise iyi 6e edition yo ntibabihombe kandi bibuke neza yuko Rusizi Limited muri 2026 tubateguriye evenement zibiri mu kwindwi tuja mu Cibitoke mu kumunani tumanuka muri Burunga precisement mu Rumonge zero bavyitege mu Rumonge mu gisagara ca Rumonge tunatikisa ile town ya Rumonge wapewe raha hari amashuha no mu Cibitoke mu Rugomba hari amashuha amashuha mu Rumonge hariho ni business nyinshi mu Rumonge rumva aho ni gukubita indagara n'umukeke n'inyama umuvango rero abantu bazohomba mu Cibitoke ntibazosibihombe mu Rumonge nuko bimeze ariko hari akantu wavuze gato imbere ko turangiza kino kiganiro kuko ngo ntibazogire ikibazo c'ibitoro hoba hariho icyo mwategekanije kuvyerekeye ibitoro canke mu buryo bwo kwiyunguruza bwa mbere ho ibarana n'igiza ibarana maze kuba giza nta muntu umwe agira impungenge kurifata ningendeshwa yanje irononekara ngo canke naho bukoshe boxing irononekara ugiye mu Cibitoke okay nsava bavyoroshe hambavu y'ibyo ikindi naco ama parking y'amabus aja mu Cibitoke noneho si no mu Cibitoke gusa cyaratorewe inyishu ugeze kuri Kotebo ucisoma Rugombo hazoba hari amabus menshi yama Quaster amayas hana ama Probox shaka kugenda comfort zishaka gushikana kuri dogodogo biroroshe hambavu y'ibyo kuba singendeshwa zabo harabaza kunywa gatoro hariya mu Cibitoke none kubereka utogenda muri evenement mugeno kunywa gatoro ibaje byose agaca bigiye none warizi Monsieur Alenova tubashimire cyane ku mwanya muduhaye jewe nshimiye Akamo TV shimire mwebwe mwese mubandanya mugira subscribe kuri Akamo TV kugira ngo binominezero na bino biganiro batanga bibahimbare bibigishe bagira akamaro akunguko munagana like surtout n'abandi ba sharing babasangiza abandi kugira ngo nico bita rezo soso uruhererekane kugira ngo umunezero abantu bose basangize n'abandi kamera urawuhererekana umunezero bazohererekana muri summertime bazohererekana kuri Akamo TV hanyuma mushigikire no mu beautiful uno mwigeme gogo kuko mutamushike ngo aronke tuvyuzi twishira ama likes menshi hari gacha gahera biragoye sivyo none ndabesh kamema wani wa boss bacu none bayeho kwera aba boss bacu nyine zurabubaha cyane abondaho bahabara mbere ko rikya kwatiko namaste ukabaranza mu gihinda ndabubaha ndabakunda barabizi cyane gose kamema tabo badukurikirana twige ntago twokora kano kazi abo mu bisanzwe abone wa boss bacu barabizi ko turabakunda turabubaha cyane n'umunsi vyoshika bakitera ikare bakavuga ati ibintu vy'imbuga turahagaze turahevye hariho bamwe tutera ikare kubarusha kubera yuko ubuzima bwa buhagaze nico gituma turabakunda cyane turabubaha ari nayo mpamvu nkuko Monsieur Alenova yabivuze dukomeze kugira subscribe kugira bataraba abone kuri channel yacu mwibuke j'aime na partage kugira ngo mukomeze gusangiza uno munezero hamwe n'ivyo rero ku majambo meza aryoshe amajambo atwigisha Alenova atugiye ntituze twibagire no kugenda kuryoherwa hamwe n'abandi muri Cibitoke summertime kugira ngo umunezero dukomeze kuwusangiza nituwusangire gusa muri mukumviriza zino manoro ariko no kwihereza naho kuvy'umubiri naho tugende twihereze ubwonko buzoruhuka umubiri uzoronka byose ni fresh guys tuzobe tuhari ku muvuduko udasanzwe cyane gose turabakunda cyane naho butaha bye ciao